Napmai. Haba yo All India Radio Station Kohima. Heba ngoi ba machami, chene pum kap chan shang chongpang ni ba. Sha chang. NITI Aayog kami, state hada Union Territories chari, Ayush Mission, COVID-19 gai ya dagi. Agnipath scheme phang ga Army hada Navy lai Agniveers te shaga ya han recruitment ya ai pang dagi. Hada Nagaland sokali ama hadak mabu pangai Nagaland Corporate Social Responsibility Conclave shibai khenga ya han pau tam ba ka niki. Lek ba sha chang te haba kai. NITI Aayog kami mini Ayush Mission ba initiative hada tau tiklinga ya palai lai lagai ya dagi. Haya state hada Union Territories tagi COVID-19 champion heba ka tin shimai shoba ya han hada khuai haukan tau tagai ya palai lai niki. Laya NITI Aayog Vice Chairman Suman Bery hada Minister of State for Ayush Munjpara Mahendrabhai chichini cham ka lagai ya dagi. Kapchan ka NITI Aayog Member Health Dr. V K Paul hada shungni han ya pa officials te o um dagi. Kapchan ka sha yan chu ai NITI Aayog Vice Chairman i eblai haba lai lai state hada Union Territories tui kamugam COVID-19 chamtin ma khuai gongshong i hok palai lek pa sha chang nyebai. Minister of State for Ayush Dr. Munjpara i eblai kamugai COVID-19 chamtin gam pa ka hok han ching yampum chungai lang han ka Ayush ai gang lami long ba shungni han ya debi. Defence Ministry ami Agnipath scheme phang ka Indian Army hada Navy lai Agniveers te tau shungkong tei tau shungkong ma ya han registration gai ai pang dagi. Scheme phang ka Agniveers te te ka Army, Navy hada Air Force ai pung ali tau de khan han mai shu ka han. Pung ali tam phai ka Agniveers te phai han haba nga ya merit chumi monga ya ba hada medical fitness ka gai de ba na to i tau te gai ya han tu ka han na gai che man ni ai she gai ya ka han. Au ba phai han pajam ba an ba nga ya lop lak an ba huk an ba ni package nyu ba Seva Nidhi shai man ba tang ka han hada chom ka shau skill certificates hada bank loan sau shu ai ya ka han. Recruitment na ni puli ba an mong a ka pang ka han niki hada nang la ya ba thui thintu tokma hada insurance sau tang han. Pung ali tau te kai bak ka shibak the ka len tau lop haja haba an ka bu pini tha si shu ai ya ka han. Nagaland sokali ama haba len ali hada nga ka Kohima lai shashung Partnerships for Strengthening Sustainable Development cha ya ba phang ka shong ba Nagaland Corporate Social Responsibility CSR Conclave shibai khenga ya han pau tam ba ka niki. Kapchan na Union Finance Minister Nirmala Sitharaman i lagai ya ka han niki halai long ba industries the lai ba CEOs hada CSOs the pajam langai um ka han niki. Mini Kohima lai Office of the Investment and Development Authority lai media shinyak the ka sha yan chu ai Eden CEO Alemtemshi Jamir i eblai Nagaland ama CSR phang ka tang han nyu ba shang ba han mai na tang i nyebai. Jamir i eblai haba conclave state ai CSR investment nyai nya gai han ching ya ba nyebai hada haba i NGOs hada phang ba la phan ka nyu ba the long ba companies the ma tha dai han hada nyinga ya han ka shak ba shu ka han. Union Minister Nirmala Sitharaman kapchan ka um ka han nyu ba ka mong mai ba tan huai pabai eblai state ai Union Finance Minister thum ba ho mai chai mai ba long ba lai ka han. CEO i eblai CSR conclave ma le nai ni cham ya han kapchan ka bankers hada investors the sha thai u hano tamai ya de bi. Pabai shau sha yan shu blai CSR phang ka lop crore pini ba an tang han hunglam nyebai hada crore ko huk ngai je haba tok ko tai han monglam shi nyebai shi jo haya NGOs hada lupu thui chomai projects ching companies the ma tha tai bu ka ko shi nyebai. Ni cham ya han kapchan ka lampha initiatives the single window system, women entrepreneurship by policy, CSR project tracking, management system hada lupu thui o tan huai hada laga ya kahan nyiki. Haba macham ga Union Finance Ministry nang la ya ba thü ga token cheque so phe ya kahan hada bank branches to virtually laga ya kahan. Haba len nyi tat an 7, haba 4 hada haba 5 ga hebak 7 PM ka bu 4 PM tha shi Chapro Bamboo Hall Restaurant ka bu Zubza Police Station tha shi khari lam mabau nalong te han ngau kham chan digi. Hat nga nyi Kohima Deputy Commissioner Shanavas C shayan chu ba ga e blai ngau kham a major bridge kilometer 155 plus 245, minor bridge kilometer 165 plus 158, hada NH 39, hada new NH 29 Dimapur Kohima four lane lam tuk nagai tau tuk lengai ya hanching chan ba nyibai. All India Radio Station ka bu shajang thü na to i shom nyiba. Nagaland Board of School Education, NBSE ami COVID-19 chamtin ga bu homai lai hanak thü ga lai ki hi kon phi ga na tha nungoi hau ba shimai shoba ya han la kha mai ba ya han na ba nyiki. NBSE ami e blai chamtin hebak ga lai ki kon gang lam ga na tha nungoi long i hau digi. Haba hebak ga lai bang thü i lai hanak thü ga digital homai nyuai man hu nung tau khi ai tuk pia man gi shuai ya han nyiki. Shijo hai ya shinyak huk i huk tha te gai nyu tai bu ma long i na tha i nyiki. NBSE ami e blai chamtin ga mai lai bang thü kaba ya bu homai hashi thü ga lai ki kon phi ga mon nagai shijo chomai tai shi tai han pau phi ga namai shau digi. NBSE ami e blai lai hanak thü lai ngoi kan tan sham na e oki nyiki hada cheni tau shilang i mai bu ba ga tagai ya han hada level kamai ga thongai ya han shung nyu na ba nyiki. Haba mashan chi NBSE ami lai bang thü ga foundational literacy, remedial classes, yu bu thü shing lesson plan, activity, nagai che assessment, na tha nungoi ba hashi thü ga mong shuai gai han hada lubu na ba tau thü tuk lengai ya han mong nang thung digi. Central Nagaland Students Association, CNSA, hada Ao Students Conference, AKM ami state chokali am ga Assam hada Nagaland ki ongai na tha nungoi hada tihilau gam ba ga lan ba chingmai hada shaphan lai han ga mong shuai tau te ga ya han kang digi. Press shachang homai CNSA hada AKM ami e blai choma nyonyilen 7 nyi ching am pa phop sham le da phai ga Assam Police hada hanai ching Assam ching ami hai dong shai nyu ba ten dak pa shachang tang phai ga Mokokchung District phang ka bu Yachang C ching thum da bi. Nyonyilen 17 nyi CNSA hada AKM ami spot verification gai balai hai dong mang dak pa shing a Yachang C ching Ao Naga amai nyike she le ga nyingai ya digi. Khung ami e blai shang na tha nungoi gam ba ka dok moi do ya Yachang C ching amai nyiki hada Assam ami khalap shaya ya ba ka dok ai la to Yachang C Council ching council am ga shuai ya nyi bai. Haba mashan chi CNSA hada AKM ami Assam chokali am ga Yachang C ching am ga tau nyongai tuk ba ga compensation gai han hada tau nyongai tuk ba Assam Police hada ching am thü ga hangi shuai ya han kang digi. Nok bu shom bu khung ami e blai Nagaland chokali ami haba mashan chi maba tau o tekai ni ya bu homai chu ba action ya han e ai tan hu. Nagaland Police ami Imphal lai ba Guwahati lai shai nyu ba khari hakai ba nukchok yumok lop la kokha shang ba yap digi. State Police ai ba Narcotic Cell Mobile Unit ami mong na lami nyu ba shachang tangai hat nga nyi Peduja tawai khari huk yap digi halai lakh 1 yaba tablets WY shai man ba kungla te pi mai shi lok te ba package an ga tablets 1000 pong shi te ba khari lai ba spare tyre shi ba shingai choi tu ba tang digi. Haba mashan chi shinyak nyi yap digi hada case Narcotic Cell Police Station ai register gai de ba phe yoi ya nyiki. Kohima chila lai Jotsoma source ai ba PHE yong supply lai ba mang dak digi. Executive Engineer, PHE Kohima, Urban Development, Subung Yangri shayan chu blai, Major Higher Secondary School tok kanyu ba, box cutting tau wai, tau tek pai mang tek ba nyiki. Pabai e blai department ami Kohima chila lai, yong na do shu hanching Hibak pau ma kum si ya ai tau te ka ya han, hada haba mission si, shau ba sinyak pa ni pau ka nande ok ai, nande ok ba su han khumai phe de ki. Sa chang de to se ka sung ni sa chang cham nyok ai. NITI Aayog ami state hada Union Territories tui Ayush Mission ba COVID-19 ka khuai hokan hada shimai shobai tu han ching lampa tau tuk pa lai lai lagai ya de ki. Agnipath scheme phang ga Army hada Navy lai Agniveers tu shaga ya han recruitment ya ai pang de ki. Hada Nagaland sokali ama hadak ma bu pang ai Nagaland Corporate Social Responsibility Conclave shibai khe ngai ya han pau tam bu ga ni ki.